Salom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina, Moria si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Meriah ukurta, paksa enda banci ka kita ncidahken metedeh ateta ngerembakken diri ku Dibata, bage pe tedeh ateta ndatken kebenaren katana guna sigeluhken i bas kegeluhen enda. Sekalenda si sicidahken alu ngelakoken PA-nta. Amin gia tetap denga PA-nta silakoken la banci jumpa pulung ras-ras jumpa pedempak ayo. Tapi tek kita labo ngkurangi kualitas penembahenta man Dibata arah PA-nta enda, bage pe tentu la kurang semangatta guna mpermuliaken Dibata ras semangatta ndatken kebenaren katana. E maka ersikap kita gelah silakoken PA-nta i bas paksa enda. Mari lebe sipuji Tuhan arah ende-endenta nari, ende-endenta nomor 71, nomor 71, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Teman sisada perukur, si ndarami senang je. Ku bas Jesus legi ukur, maka jumpa dame e. Iakapken ikutenta, kita kap ngawanta e. Tuhan Jesus kap gurunta, kita ajar-ajarNa e. Kam me si persada kami, kerina si tepandu e, gelah sikeleng-kelengen ngikutken pedandu e. Tudu ku bas kebenaren, e me kap atendu pe. Kam me jadi penalemen, gelah kami la bene. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur, o Bapa si ni Surga, sehken kami man baNdu. Sebab paksa enda pe gejap kami keleng ateNdu si erbansa kami mejuah-juah la kurang kai pe. Terlebih idat kami denga kesempaten guna ncidahken ketedehen ate kami nggeluh rembak ras Kam, bage pe perukuren kami metedeh ndatken kebenaren kataNdu guna igeluhken kami. Sekalenda pe banci kami er-PA raduken teman-teman kami, amin gia la kami banci jumpa pulung-pulung pedempak ayo. Tapi Bapa, ersada kap ukur kami ras pusuh kami metedeh guna kemulian gelarNdu ras ndatken kebenaren kataNdu. Bapa si ni Surga, sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, i bas kami ngoge ras ngaloken renungen kataNdu, jenari pedauh Kam perukuren kami si la ngena atendu kerina si nganggu kami, gelah Kam saja si terbegi ngerana man kami. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu e, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, kata Dibata si jadi natsta bahan PA-nta sekalenda, lit kuakap lebe si man pesikapenta i jenda tertulis Kuan-kuanen 17 ayat 17 ras Kuan-kuanen 18 ayat 28 e tertulis, kuakap perlu siralat lebe enda, e me si benar, e me Kuan-kuanen 17 ayat 17 ras Kuan-kuanen 18 ayat 24. Sebab pasal 18 labo lit ayat 28-na, biasa ayat 24 ngenca ras ayat 24 enda pas sedalanen ras oratenta ayat 17. Mari siperdiateken, sebab enda gendek-gendek enda langsung sidat pe kuakap i bas ngogesa enda, e maka siperdiateken alu metenget bahanta enda. Kuan-kuanen 17 ayat 17 lebe, bagenda isuratken je. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut i bas nggejapken kiniseran? Pasal 18 ayat 24, lit teman si la setia, lit ka teman meriah, deheren asangken ersenina. Enda me si isuratken penulis kitab Kuan-kuanen enda, si man ukur-ukurenta, gelah sidatken kebenaren Kata Dibata guna sigeluhken. Moria si kelengi Tuhan. Sekali nari, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina, Moria. Sekali nari ilumbaken man banta maka bage me orat nggeluh ibereken Dibata kodratta sebagai makhluk sosial. Tetap isingetken man banta maka kenca manusia itepa Dibata, kerna manusia ndai mis ngerana Dibata, la metunggung manusia nggeluh sisada-sisada. Alu bage maka manusia metunggung nggeluhna adi erteman. Saja megati kal enda ipake jadi nats i bas kebaktin pemasu-masun. Seh maka iakap soal pertemanan ndai hanya berlaku untuk suami istri, tapi labo e ngenca lebih jauh. Tapi memang kin bahwa manusia itu adalah makhluk sosial yang hidupnya baik jika berinteraksi dengan orang lain. Janah puji Tuhan, Moria si kelengi Tuhan, lanai me kuakap kurang jelma genduari, ari labo, la banci sikataken enggo nteremsa pe me. Tapi labo kuakap, labo nteremsa. Tapi enggo nterem kal jelma. Tapi lit kuan-kuan kalak Karo, mage kin enda. Lit kuan-kuan kalak Karo, melungen tengah pajaah nina, tengah tigah pe kelungunen nina. Engkai maka bage, la kepe lit senna. Kalak nukur-nukur kerina, ya la terkungun nina. Kuan-kuan ndai nge si jelaskenna. Tapi ruput ras si e, kuakap memang si jadi perenungenta i bas paksa genduari enda, di tengah-tengah hiruk-pikuknya dan luar biasanya populasi manusia hari ini, pertanyaan yang kita renungkan adalah, apakah tidak ada lagi yang merasa kesepian i bas geluh enda? Bas nterem jelma ndai, apakah semua sudah mendapat mitranya untuk bisa berbagi, berbagi cerita, berbagi nggeluh si sampat-sampaten, si keleng-kelengen, si tatang-tatangen, ingan curhat ras debanna kerinana? Apakah hari ini lanai lit jelma si la erteman, ge kira-kira? Ya, memang enda perlu sigargari ras siperdiateken. Sebab sibelasken kita, mungkin fenomenanya saja ngenca sinen enda i bas paksa genduari enda, langa ka silakoken penelitian secara akurat kal. Tapi adi siperdiateken ternyata bahwa megati sinen status-status bas postingan Facebook, cuitan-cuitan di Twitter, Instagram, ras si debanna, maun-maun jumpa kita si terbelas langsung deba rasa kesepiannya, atau terbelas di mana tersirat di sana rasa bahwa tidak ada lagi tempat curhat yang baik bagi dia. Perlu siidah. Dia fenomena ndai ka nge, langa ka bo silakoken penelitian secara akurat, tapi fenomena umum enda pe kuakap banci jadi perenungen man banta. Ternyata, sementara boleh kita melihat bahwa di tengah-tengah hiruk-pikuknya dan meningkatnya populasi manusia, iya, kepeken lit denga nge si kelungunen, lit denga ka nge si la jumpa teman inganna berbagi, berbagi dalam arti banyak hal, terutama curhat. E maka, sekalenda oratenta ningetken kita kerna si e, e me alu topik teman sepenggejapen. Penulis kitab Kuan-kuanen enda memang sikaitken rusur i bas ras gelar Salomo enda. Salomo juga melihat bahwa kalau kita kenal Salomo, pasti adalah orang yang melimpah ruah dalam segi kehidupan materi. Tapi ia pe erpengidah, kalak pentar si bas kitab Kuan-kuanen enda pe ngidahsa bahwa bergelimang materi juga tidak berarti menjamin orang sudah mendapatkan apa yang menjadi kebutuhan hakikinya dalam kehidupan. Nah, e pe perlu ka jadi perenungen man banta, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, penulis kitab Kuan-kuanen ncidahken i jenda arah bahanta ndai nina, litna teman si tetap ncidahken atena keleng adalah suatu luar biasa i bas kegeluhen enda, nggih kin? Melebihi adi lit pe senina. Senina adi labo ikut i bas ngejapken kiniseran. Artinya apa ini? Bahwa kepeken ada hubungan-hubungan hari ini yang kita lihat sudah terjalin sedemikian. Ersenina di kalak Karo enda luar biasa pe, mage kin luar biasa pe i bas orat geluhna. Oratna kalak Karo sendiri pe, bahkan sebelum berita Injil mewarnai kehidupan kalak Karo, kehidupan bersosial masyarakat enggo luar biasa, diletakkan dalam tatanan yang cukup luar biasa. Kuakap, iya, aku lanai beluh mandangsa mage kin enda, i bas rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada, semaka la lit jelma enda la erteman. La lit jelma enda la ersima-sima, la lit jelma enda la erkade-kade, la lit jelma enda la. Begitu kira-kira, enggo isikapken je. Maka, iya, cukup kal luar biasa kegeluhenta sebagai kalak Karo je mendapatkan tatanan kehidupan sedemikian rupa sehingga kita boleh bermitra alu orat geluh si warisi kita ndai. Tapi kepeken, penulis kitab Kuan-kuanen alu kinigermetenna, maka kepeken hubungen tadi itu tidak dijamin. Itu tidak dijamin. Kepeken, ula sigelut-gelut kita, aku pe mungkin bas ka ngetahsa jadi perenungen enda, status ersenina, status erturang, status erkalimbubu, status eranak beru, status ersembuyak ndai kerina, dingen tutur ermama, ermami, erbengkila, ernini tudung, ernini bulang, ras si debanna kerinana, orat-orat ndai kepeken, langa ka jaminen bagi penggelaren e kal si inanami. Bagi penggelaren e kal si inanami. Adi senina, iya, turun ma enggo sada nina pe ma mage kin enda, sada bitukan nyam, sada pengejapen ma, sui sada, sui si sada nari, riah si sada, riah si sada nari, ma bagen ersenina. Tapi penulis kitab Kuan-kuanen enda kepeken, hubungen status itu tadi tidak menjamin seperti status itu yang dinikmati. Semakin isingitken i jenda, banci kang sada kesempatan maka teman e ulin arasa senina. Teman e ulin asa tetap ncidahken atena keleng adi teman. Senina banci kang labo ikut ngenanami kiniseranta, atau kita pe la ikut ngenanami kiniseran seninanta. La ka jarang bas kalak Karo enda senina ka temanna rubat pe. Kai man perubaten? Tading-tadingen orang tua ka pe, jumpa pengadilen ka pe nterem ka nge. Perenungen-perenungen saja kita, la maksudta menghakimi ise pe, Moria si ikelengi Tuhan. Tapi ini yang perlu menjadi catatan kita bahwa rupanya hubungan-hubungan tadi sudah ada, apanya, tapi tidak seperti itu dinikmati. Maka teman nge nina, teman nge. Anem gia bas pasal 18 ayat 24 ndai, teman e pe lit kang teman la setia. Lit kang teman la setia nina. Tapi teman yang dimaksudkan teman sebenar-benarnya adalah teman si justru deherna sangken senina pe nina. Iya, tentuna senina, senina e menjadi teman me, alangkah indahnya, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, enda si jadi catatanta i jenda. Alu bage kepeken maka, kehidupan kita ini baik ketika kita bermitra. Mitra itu berjalan dengan baik ketika kita menjadi saudara bagi yang lain. Ketika orang lain menjadi saudara bagi kita, saudara bukan hanya dalam arti hubungan yang kita sebut, katakanlah hubungan, mungkin hubungan darah si deban kerina, tapi erteman. Nah, erteman, adi kalak Karo lit kap piga-piga belasken kata sehubungan teman enda, istilah si pake teman, kandu-kandu, konco lawas, ngurat kelai mage ini. Konco lawasna kap e, kandu-kanduna kap e, temanna kap e. Beda kas teman-teman meh, adi teman-teman enggo ka ikonotasiken ku bas kalak si paksana menjalin hubungan, erteman sebagai, ya, mungkin bahasa Indonesia, pacaran istilahna, Moria si ikelengi Tuhan. Tapi inilah yang menjadi hubungan kita baik. Adi lit pertemanan ndai, mage kin. Alu bage, mengamini kebaikan Tuhan dalam ciptaannya pada diri kita tadi adalah ketika kita bisa menjadi mitra bagi orang lain. Uga mitra e, jenda pakena teman. Teman uga e, malah ne istilahna, dat tersirat i je, teman subuk i bas susah tah senang. Adi banci si pake perpadanen erjabu ah misalna pertemanen, luar, banci kan jadi perenungen man banta mage kin. Aku tetap erteman ras kam, adi teman misalna mage kin, nah, subuk paksa susah tah senang, ceda ate meriah ukur, bage kira-kira, sehat ntah sakit, aku jadi teman, kam jadi teman, gitu, si perlu i, jadi. Bage me kepeken mengamini kiniulin Dibata si ngatakensa, la metunggung manusia nggeluh sisada-sisada. La metunggung manusia nggeluh sisada-sisada. Jadi, adi kita ernulak erteman, sama dengan nolak hakikat yang baik itu pada diri kita, bage kin. Janah adi siperdiateken inti Pustaka Si Badia pe, bage situhuna adalah ada dalam tatanan hubungan sedemikian rupa, e me engkelengi Tuhan Dibata, engkelengi teman manusia. Uga engkelengi teman manusia ndai, adi istilahta sekalenda, menjadi mitra bagi dia, menjadi mitra bagi dia. Dia menjadi mitra bagi kita, teman sepenggejapen, nina mage kin enda. Ersenina langa tentu erpenggejapen, mage kin enda. Erteman sepenggejapen, nina istilah topikta, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, kepeken enda me si erbansa orat nggeluh banci dinikmati demikian baik. Tidak baik manusia hidup seorang diri saja, tapi hidup kita hari ini baik karena kita punya teman. Kesimpulan sidak kita. Tapi tentu dalam bentuk perenungan sekali nari, uga dage kita banci jadi teman. Uga dage temanta si deban banci jadi teman, menandangi si debanna termasuk man banta. Kuakap jadi perenungen man banta i bas perpulungen enda. Kam Morialah, i bas persekutuan kategorial Moria, Moria sektor ka, paling, katakanlah, paling dekat kam, mage kin enda. Jadi perenungen, cubaken, adi kam erteman bas Moria sektor, bahasa perenungen saja nge, enggo me dage pang kam nuriken segala sesuatunya pergumulenndu ku tengah-tengah persekutuan kategori Moria dalam kumpulan kecil tadi saja lah gia, ula lebe Moria serunggun ka misalna mage kin, bas sektor saja. Sudahkah kita berani mencurahkan semua isi hati kita, pergumulan kita genduari? Ya, tuhu-tuhuta enggo, engkai? So kita enggo senina, lebih na rasa senina pe enggo itemaken Tuhan. Tapi si jadi perenungen man banta, harus ka siperhitungkan kemungkinan lain, jangan-jangan belum. Mengapa ini? Karena belum menjadi teman sepenggejapen ndai, mage kin enda. Si megati jadi persoalan-persoalan enda, ya, la ka situhuna, la ka mehuli situhuna si negatif bukaken, tapi gelah si lebih tangkas si positif, ya sitik-sitik la modali sibukaken si negatif, mage kin enda. Sada nde situriken perbebenta ku tengah-tengah perpulungenta, cekurakina ka kita. Sitik nde ateta gelah pelang pelukurta ateta, enggo ka banna ka ma kita lanai ka pang idah ayonta bi misalna. Ise e? Teman hatipna ndah la kap mehuli min situhuna e. Tapi sekedar gelah ngingetken kita saja, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, topikta i jenda teman sepenggejapen nina, ngasup ncidahken kekelengen yang hakiki. Sekali nari mulih kita pustaka, nah, bukankah itu yang menjadi kehendak Tuhan? Bermitra itu adalah nggeluh sitatang-tatangen, sikeleng-kelengen, sitegu-tegun, saling memotivasi ndalani kegeluhen si tetapken Dibata sebagai makhluk sosial ndai. E maka, metunggung temanta, renangken kita, metunggung kita, renangken temanta, itu yang perlu megikin. Jadi, nggeluh mengamini kiniulin Dibata ndai. Jadi, alu bage, kita tidak akan memperhitungkan apa yang kita buat nandangi temanta ndai. Tapi justru kita mengucap syukur ada teman, teman si memang harus kita berbagi ndai, megikin. Jadi, stressing bahan pe anta i jenda, justru jadilah teman, sederhana saja kal, menjadi tempat curhat, tempat curhat. Engkai maka bage, ndai singetken kami, melala jelma i tengah-tengah jelma si nterem e genduari kelungunen, soal lanai lit jelma terteki ia nuri-nuri perbeben enda. Jadi, digar-gari pe secara pemeteh, sumuk tah pemeteh-pemeteh si ipelajari kita, maka kepeken ketika kita memendam banyak hal yang menjadi pergumulan kita, lo pada pergumulan, sukacita saja pe dipendam saja bas, tidak berefek yang positif bas dirinta. Ape ka si la mehuli, buniken saja kerina, semaka banci ayonta berjut katawari pe. Nah, e maka, menjadi pendengar yang baik saja, situhuna enggo cukup luar biasa, banci kita menjadi mitra bagi temanta ndai. Mitra bagi temanta ndai. Tapi, uga sekalak jelma banci pendengar yang baik. E me adi tuhu banci ia nggejapken kai si jadi pergumulan temanna seh maka tidak akan pernah berpikir untuk menambah beban lagi kepada yang curhat tadi. La pernah mage kin enda. Realitana megati dosa curhat kita lanai ka kita pangku darat. Ini hatip ndai mage. Bukan itu yang dimaksudkan, tapi curhat kita, banci pelong kita, sok lit teman berbagi, banci si megi saja enda. Nenggia memang menjadi pendengar yang baik itu juga perlu latihan yang luar biasa. Sebab engkai e terjebak kita rusur lebih cepat berkata-kata daripada mendengar, ya, bage kin. Padahal secara ilustratif megati isingetken, kenapa Allah ciptakan dua telinga dan satu mulut? Mage nge. Adi banding-bandingen, paling tidak dua kali kita mendengar, baru satu kali kita bicara. Ya, adi banding-bandingen, tapi yang pasti bahwa lebih baik kita cepat mendengar, lambat berkata-kata. Ape denga dalam hubungan kemitraan ras temanta. Alu bage Moria si ikelengi Tuhan, e lebe je sada hal kuakap si sederhana kal banci menempatkan diri kita menjadi mitra bagi orang lain itu, e me tempat curhat, ingan megi-megi, ingan nuri-nuri temanta. Nam gia kadang dipakai istilah menjadi tong sampah. Nina mage kin enda, kebetulan kami mendalami bidang konseling. Konseling itu sebenarnya adalah yang paling stres, yang paling penting adalah, ya, mendengar, menjadi pendengar yang baik. Jadi, pendengar yang baik itu merespons sedemikian rupa seh maka ibegiken kal nge akapna ia. Sampai sedetil mungkin, kai si igelari mungkin lit rusia nina rahasia, rahasia nggeluh pe banci turikenna, tapi adi biakna si bage rupana, si la biak man turingken man ise pe, tetap bas kita inganna kita resa. Seh maka ia pelong. Adi bage Moria si ikelengi Tuhan, ya, memang perlu latihan, tapi me labo ermodal kal menjadi mitra yang baik. Adi jadi ingan curhat saja pe enggo kita banci teman sada pengejapen nandangi temanta. Kuakap perlu sipelajari. Tapi tentu beranjak dari bagi singetken ndai, sada pengejapen engkelengi lebihen asa senina nina lang, ersenina pe labo kuakap lit serongket me kecuali la dalanken. Tapi kepeken nina realitas si angkat kuan-kuanen jenda, senina banci denga la teman gejapken sada penggejapen i bas menghadapi kiniseran. Tapi teman nina banci gejapken. E maka maun-maun ingan curhatta, banci labo seninanta, turangta, bahkan nandenta, ntah bapanta, tapi mungkin ada orang yang kandu-kandu. Jadi kami iuji marenda, kami iuji marenda, mendalami bidang konseling enda, em salah sada penungkunen si perlu ijawab. Ya, silakan Moria, cubaken jawab. Adi lit ukurndu gulut kal, adi lit ukurndu picet kal, ras mungkin e jadi rahasia bas geluhndu akapndu genduari. Man ise kam pang nuri-nuri, man ise kam nuri-nuri? Man ise nuri-nuri? Gitu kira-kira. Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, e kepe teman ndai, e kepe konco ndai, e kepe kandu-kandu ndai. Jadi, dalam arti, langa tentu perbulangen, langa tentu ndehara, langa tentu, tapi siapa ini? Tapi nang alu menyediakan diri untuk menjadi mitra bagi orang lain adalah cara kita mengamini kebaikan Tuhan yang menciptakan kita sebagai makhluk sosial. Metunggung geluhta adi kita erteman. Jadi erteman sada-sada e me jadi pendengar yang baik. Tuhan masu-masu kita. Sope denga kita sehken persembahenta, labo lit diskusi i jenda, simulasi nina, cubaken bayang-bayangken, erjumpa min pedempak ayo ndai, nina, jumpa ras teman, iya, turiken dage apa yang paling menjadi pergumulan bas diri nandangi teman. Maka nca turiken e labo lit respon kai pe, cukup berpelukan, lalu menepuk punggung, menyatakan, "Aku ada bersama kam," tanpa ada kata-kata yang lain. Kepeken memang pengaruh si nca banci lakoken kita luar biasa, tapi sekali paksana banci silakoken, ya, oke-oke saja si kuakap banci silakoken. Ya, jadi pendengar yang baik adalah mengamini kiniulin Dibata i bas dirinta si enggo nempa kita menjadi makhluk sosial. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Mari sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 296, enda pe menjadi stressing perenungenta i bas bahan PA-nta sekalenda. 296, siendeken ayat 1, ayat 2, ayat 3, ayat 4. Ende-endenta enda pe jadi renungen man banta. 296 ayat 1 seh 4. ras kita ertoto, toto kita. Meriah rikut malem kal ate kami nggeluh i doni enda, o Bapa si ni Surga. Sebab itamaken Kam kami nggeluh raduken teman-teman kami manusia. Janah e pe menyemangati kami beraktivitas, rikutken dahin, usaha, ras erbage-bage si banci lakoken kami. Janah i je pe nanami kami simpar keleng ateNdu, Bapa. E maka tetap kami ngataken bujur man baNdu i bas e. Janah malem ate kami bas paksa enda, sempat ka kami nehken persembahen kami man baNdu, guna mpermuliaken gelarNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu nehi pendiloNdu, cidahken persadan, kesaksin, pelayanen. Bapa si ni Surga, tetap endesen kami, geluh kami, jabu kami, dahin, usaha, ras kerina si banci ilakoken kami. Gelah ilakoken kami e i bas keriahen kemalemen ate, i tengah-tengah litna teman-teman kami nggeluh bas doni enda. Semaka labo ilakoken kami si ngusik pertemanen kami, tapi si lakoken kami e me guna mpaguhi kiniulin kami nggeluh erteman bas doni enda. Alu bage tek kami, Bapa, reh tangkas tergejapna man kami keleng ateNdu simpar i bas kerina pasu-pasuNdu. Bapa, endesen kami, diri kami, jabu kami, dahin kami, usaha kami, ku bas tan keleng ateNdu saja. Jenari Bapa, i bas paksa enda toto kami ku Kam. Kerna anak-anakNdu kerina belang-belang doni enda terkhusus Moria, gelah tetap ngasup jadi teman sada nandangi si debanna bagi si isurakenndu jine. Janah i bas e inget kami, tali denga teman kami manusia kelungunen i bas doni enda, Bapa. Jujurken kesempaten man bana jumpa teman si banci mperiahken ukurna ras menyemangati ia nggeluh rikutken si ngena ateNdu. Bapa, toto kami gelah ndauh kerina perbahanen-perbahanen si erban sakalak tersisih i bas kegeluhen enda. Serap ia denanken kejadin-kejadin si ilakoken i tengah-tengah kegeluhen bersosial masyarakat. Tapi kerinalah gejapken kuga ulina Kam nepa langit ras doni, i bas kebersamaan kami kerina teman-teman kami manusia. Endesen kami ku bas tanNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda toto kami ku Kam, kerna teman-teman kami kerina, terlebih si i bas pinakiten, Bapa. Pepalemken ia. Jujurken kesehaten pasu-pasu si lakoken man bana. Bage pe, bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna pergumulen kami. Virus COVID-19 enda gelah pedas jumpa virus si banci bagiken man jelma si nterem, alu bage banci ka secara sempurna kami ncidahken kemitraan kami nandangi kalak si deban, berinteraksi kami secara bebas ertanggung jawab i adep-adepenNdu. Nimese Bapa, la banci lang tentu pentar kami cidahken pertemanen kami, tapi alu tetap dalanken protokol kesehatan. Kuah ateNdu Bapa, pasu-pasu Kam si lakoken kami e, guna pedas kami nangtang i bas pergumulen ari terputus penularen virus corona enda pe. Endesen kami, pemerintah kami, bangsa negara kami, ras kerina jelma si nterem ku adep-adepenNdu, gelah ras-ras banci kerina ersada ukur menyikapisa keadaan kami enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe totoken kami perdalan gerejaNdu. I bas ketehen ate kami kerna kepulihen enda pe, tek kami seh paksana la banci lang pulih keadaan enda banci lakoken kami. Si gelgel banci lakoken kami i adep-adepenNdu Bapa lebih asa si e pe. Terpuji Kam Tuhan, memputen kerina dampar kegeluhen, dahin kami, bage pe erbage-bage kegunan endesen kami ku bas Tuhan saja, i bas Kristus Tuhan kami. Si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak pa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bas kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Bujur.